Hello, nan dam cio lai tiah ka zumh. Tutan video i ka van chim dingmi kong cu sound timi Kawl holh cun a tan kan ti. Lai holh cun thawng kan timi kong he pehtlai in ka theih tawk te cheuhvo kan duh hna caah hi video hi ka van siammi si. Keimah ka min cu Thawng Bawi ka si. Ka rianṭuanmi kong he pehtlai in cun recording studio ka tuah i kum 18 chung ah hin Lai hlaphel phel 30 in phel 40 tiang kan studio in kan chuah khawh ve cang. Cun hla zong ka sa, cun hla zong ka phuah fawn, cun music producer zong ka tuah pah fawn. Cu pinah music instrument le sound system pawl dawr zong ka tuah fawn. Atu lio belte cu a ruang tampi ruangah kaa din chung. Ka cawnnak kong he pehtlai in cun AES timi Audio Engineering Society 1948 kum ah hin rak dirh cangmi si. Headquarter cu New York ah a um. Section tampi 18,000 leng a ummi chungah kei hi AES Myanmar in diploma in audio engineering ka dih ve. Kaa timhmi cu hi bantuk song kong he pehtlai in Laiholh tein pakhat le pakhat i cheuhvo ruahnak zong i hal hi ka duh bikmi si. A bik in biakinn i song system a kan tlaih piaktu pawl, mixer kan control piaktu pawl sinah tampi biakinn kan i pumh tikah nuam deuh seh, ṭha deuh seh, thiam deuh hna si ti ruahnak ka neih caah ka thiam tawk te cheuhvo kan duh hna caah mah video hi ka van tuahmi si. Cun hi ka YouTube channel le ka Facebook page in a ka zohtu zong nan um lai caah subscribe a ka tuah rih lomi nih subscribe rak ka tuah piak u law Facebook page in follow zong rak ka tuah u, ka page zong kha rak ka like piak u law cun notification bell te zong kha nan ka hmeh piak ahcun next video tampi kan siam lai caah subscribe na ka tuah i follow na ka tuah ahcun direct in na van hmuh colh lai. Sicun ka chim duh bikmi chungah ka van lut lai. Sound kan timi cu Kawl holh cun a tan kan ti, Lai holh cun thawng kan ti. Thawng kan timi cu minung hna nih a theih khawhmi paohpaoh kha sound ti si ko. Minung hna nih a theih khawhmi paohpaoh kha thawng ti si. Cun Pathian nih minung a kan ser tikah hin thil phun nga a kan pekmi chungin theih khawhnak, hmuh khawhnak, rim theih khawhnak, tawnghtham khawhnak, a thawtnam theih khawhnak timi Kawl holh in ayung nga pa kan rak ti lengmangmi chungah khan pakhat aa tel vemi theih khawhnak timi chungah kan lut lai i cu kong he pehtlai cun sound timi kong he kan van chim dingmi si. Minung hna nih theih khawhmi paohpaoh kha sound a si tiah kan van ti bantukin a min kong he pehtlai in thil pakhat te chim ta ka duhmi cu what kan hman dingmi kong he pehtlai in sound kan ti lai, audio kan ti thulh lai, cun frequency te hna rak ra lai, a dangdang biafang kan hmanmi pawl kha Lai holh in leh awk zong a ṭha lo, cun Kawl holh in leh zongah phundang pi a lo tawn caah khan hi original kan hmanmi English word te hi cu thiam hrimhrim zong a hauh caah word kan hman tikah leh awk ṭha lomi word si tikah mah lawng in kan rak hman peng lai. Okay, sound kan timi, thawng kan timi cu minung hna nih a theih khawhnak dingah hin thli um caah a si. Thli um lonak hmun ah thawngpang theih khawh a si lo. A bianabia ah space thlapa cung hei ti bantuk te hna thli um lonak cun thawngpang theih khawh a si lo. Okay, thli chungah thawngpang pakhat ka kut ka benghmi thawngpang a kal tikah vibrate a va um. Kawl holh in cun tungkha hmuh a va nei, thli chungah khin tungkha hmuh um. Lai holh kan chim ahcun a va tlerh kan ti lai maw, a va tlirh kan ti lai maw, a va tlerh aa khawng aa deng kan ti lai cu ti. Cu a va khawn den hnu lawng ah khan minung hna nih theih khawhnak si maka maka thawng timi ah khan a va cangmi ka si. Okay, Kawl holh kan chim ahcun tungkha hmuh kan ti lai cu ti. Lai holh kan chim ahcun i khawndennak thli chungah um lo cun thawngpang theih khawh si lo ti kha si. Kawl holh in cun a tan hlaing kan ti lai cu ti. Cun wave timi hi Lai dictionary ah a fianhnak ahcun tilet bantukin a kalmi thli a ti. Tilet bantukin a kalmi thli ti kha si. Computer kan van zoh ṭi hna lai i. Okay, come on, let's go. Okay, sicun mi hi nan van hmuhmi hi wave ti cu si. Wave cu zeitindah um ti cun computer chungah mati hin a lang te lai. Hi wave timi chungah hin phunli in kan ṭhen khawh. Pakhatnak cu frequency timi si. Frequency timi cu hertz in tah khawh le zoh khawh si. Hmathahnak cu Hz timi khi si. Cun cu i a chim duhmi cu zeidah si ti cun frequency timi cu second pakhat chung i khawndennak a um kan timi cinghnung. Cun amplitude timi um i amplitude cu a hnu ah kan cawn te lai. a din than ti khan i hma tha phat u law. Okay, a pathumnak ahcun wavelength ti si. Wave kan timi hi a kalmi a tawisau ka si. Okay. A palinak ahcun phase ti si. Sound cancellation ti zongah hma thah khawh si. A cung le a tang aa khah bakin a kal tikah hin zei si ti cun is equal to cu 0 dB ti si. Aw pakhat hmanh a chuak lo tinak kha si. Cun aw pit tinak kha si. Phase timi kong he pehtlai in next video ah kan van chim ṭhan te lai. Pathian nih minung hi theih khawhnak a kan pek tikah hin a ri a kan khiah piak. Khuaruahhar tuk si. Cucu zei dah si ti cun frequency 20 in frequency 20,000 karlak lawng hi theih khawhnak nawl a kan pek. Frequency 20 hlan ah khan 15 zong um ko. Cun 20,000 dih hnu zong ah tampi um. Sinain minung hna nih theih khawh si lo. Sinain a thei khotu an um. Saram hei ti bantuk mu, vui sai hei ti bantuk te hna le zu va nih an theih khawhmi frequency a dang. Cun a bianabia rili chung i ummi weila nga hei ti bantuk te hna nih an theih khawhmi frequency kha minung nih kan theih khawh lomi a thei khomi saram an um ve. Okay, tu cu sound timi hnu ah wave chungah kan va lut te ko. Wave timi hnu ah tu cu frequency chung kan va lut cang lai. Okay, mi hihi online tone generator ti si. Frequency a aw zin dah um timi kan van zoh hna lai. Okay, mi hi frequency hertz si khi khi 440 ah um cia i khi kan van ṭhum le khi a number a ṭhum thlum ah khi maw 20 tiang lawng khi si. Kha 20 in a tanglei cu kan hna nih a theih khawh lai lo ca khan zei aw dah si timi kan van ngaih hna lo maw. Okay, kha ka play le zei aw dah si timi ka kai thluam le frequency 20,000 tiang zei zei bantuk frequency dah um timi kan zoh hna lai. Okay. Kha nan van theih te ko. Hika number hi nan zoh pah lengmang lai khi number khi 20,150 hertz ah a um tinak khi si. Thli aw sang kha cu kha ka van ṭum ṭhan le maw van ngai ro. Okay. 20 taktak khi cu a theih har tuk cang hi mu hi na thei kho theng lai lo. Okay, zeitluk in dah na theih lai ti cun okay, va zoh hmanh law. Ya, 30 hrawng khan aw thum bass OP bak rak chuak cu mu hi. Yes. Okay. Okay. Hi 80 in kan ka van tuah hmanh le mu. 70 in 80 karlak he kan ti lai. Mah pawl he bass mah he he bass le kick hei ti bantuk pawl hi an aw um ba a umnak bik cu hika frequency ah hin si. Okay, si cun frequency 100 hi zeizah dah si kan ti van ngai hna le 100. Okay. Frequency 200. Frequency 200 cu okay. Frequency 400 kan ti lai maw? Ha. Maka frequency 400 thawng si. 588 thawng maw? 1000 hrawnghrang. 1000 hrawnghrang si. Okay, frequency kan ti tikah hin on nei cu pin on neih ruangah kha a khi a thleng kho. Khi zong um dih zo kan piah hna lai maw? Hi 144 khi D3 timi si. A niam lei pi ah khan va um lai. 441 timi hi zei khi decision A khi si mi. 441 timi A khi cu va ngai hmanh u. Do. Mah kha A khi si. Frequency aa thlen tikah pitch timi um. A aw kha a niam a san timi aa thok kho. Cucaah cun frequency nih awn nei ti si. Zeiruang dah mah hi ka chim ti cun biakinn i sound kan control tikah feedback a lut tawn. Ving a view mi um tawn. Mah kha a view mi kha zei dah si timi kan theih hau. Mah kha frequency kan theih lo cun theih khawh si lo. A bia rak ngai hmanh u. Timi thawng si. Mah cucu frequency cu zeizah dah si timi kha 3000 3000 hrawnghrang ah ummi khi si. Kha 3000 kha na mixer ah khan equalizer timi um lai EQ ah khan 3000 hertz hrawnghrang kha na va ṭhumh piak ahcun tlau ko lai. Mah zeiruang dah kan thlauter khawh lo ti cun frequency timi kan theih lo caah khan Kan tuah khawh lonak si ma kha. Okay, bianabia mah kha on. Mah on mi kha 1300 hrawnghrang ka si. Frequency 1000 hrawnghrang si ko lai ti khan na theih lai cu maw, mah ruang khan frequency khan na va thlak khawh lai. Cu frequency zeitin na theih khawh le na thiam khawh lai kan ti ahcun atu i hi kan pekmi hna hi a tangah link kan chiahpiakmi hna um lai i nangmah tein na va cawn lai. Na cawn tikah zeitindah na cawn lai ti ahcun 20 hertz ah na chiah lai, na play lai, na kaiter lai. A dong tiang hramthok dongh tiang kha he tiah nikhat ah minute 5 hei ti bantuk minute 10 hrawng na ngei peng ahcun khi frequency kha na thiam lai. Van i ti na cuah peng lo hi. Dih hnu ah kan ṭum ṭhan lai. Okay. Mah ti khan na tuah peng lai. Okay, keimah nih ruahnak pek kan duhmi hna cu hi frequency hi na play lai i a hramthok in dongh tiang na zoh lai, hi number hi na zoh peng lai. Aw 500 hrawng cu mah aw um, 1000 hrawng ah mah aw um, 2000 hrawng ah mah aw um, 5000 hrawng ah mah aw hi um, 10000 cu mah aw si timi kha na thei na zoh peng lai. Na na celh peng lai i ka theih le theih lo, ka thiam le thiam lo ti test na duh ah khan na mit na chin bu na tuah lai. Okay, mi cu snare aw hrawnghrang aw khi si, drum snare aw 200 hrawnghrang si men lai na zoh lai, okay? Okay, 217 kha cu aa naih tuk cang. Na chim tikah 200 in a ṭih khi ani cu frequency cu a tam tuk laklawh caah khan dikthlir in cun na chim kho lai lo. Cucaah cun 200 in 500 karlak si lai, a karlak hrawnghrang si lai timi khan na tahchunh lai. A bianabia 500 in 1000 karlak hrawnghrang si lai timi hrawnghrang lawng khan mah mah ti na ti khawh ahkhan cun na thiam ngai cang tinak si lai. Cawnnak dang zong hinak i ṭha deuhmi link kan chiahpiak hna lai. Mah kha a biapi tuk caah mi hi tampi ni chiar na tuah peng lai. Song control tu biakinn ah song control tu na si cun atu frequency timi hi ṭhung kan ti lai cu te. Mah ṭhung hi na theih khawh hau. Mah na theih khawh lo ahkhan cun zeidah a view timi na thei kho lai lo. A bianabia ah keimah hna hi hla ka sak tikah khin low pitch timi ka nei kho tuk lem lo. A ruang cu kei hi high pitch a neimi ka si. Cu ve bantukin bass low pitch a neimi an um ve lai kha, low pitch a neimi nih khan high pitch an nei ve lai lo. Mah cu theihtlei suak van in chimhmi hna si, okay? Atu cu sound timi in wave timi kan va kal i tu cu frequency chung kan va phan cang. Okay, si cun nan lung a fiang ṭheo lai dah ti ko ka ruah i nan lung fian lonak a um i pakhat khat theih nan duh, hngalh nan duh a si sual ahcun comment zong ah rak ṭial u law next video ka siam tikah ka theihmi um cun fianh khawhnak kan zuam te hna lai. Okay, next video kan i hmu ṭhan te hna lai. Bye bye.